Prozedlwa konsernan 5% logmantasyon saler travayer servis piblik in retourn dan Lasanble Nasyonal apre ki Prezidan Danny Faure in refize siny li pour vin lalwa. Lasanble ti'n aprouv sa prozedlwa Merkredi, sa apre ki i ti'n ganny amande, e sa prozedlwa ti pou fer ki tou travayer servis piblik ti pou'n ganny menm logmantasyon, anviron 450 roupi. Diskisyon ti so lo sa size Merkredi, e dan progranm Nouz Extra tanto, nou vwar en pe bann diskisyon ki ti deroule. Nou ti santi ki sa moman letan kot Sesel i ete, dan en moman kot kou lavi i vreman o, kot ou annan en gran poursantaz lapovrete, kot nou pe pas atraver en moman kot dimoun, kondisyon sosyal i move, i merit en aksyon spesyal. E se pour sa rezon ki nou, nou ti propoz keksoz diferan. Nou ti dir, olye donn sa bann ki pli ba, ki aktyelman pli an bezwen, zis 274 roupi 25, e sa bann pli o, 4113 roupi minimum, akoz nou pa fer en sistenm kot tou dimoun dan sa lanvlop 62 milyon roupi, zot ava anmenn se zot, apre ki zot in pey taks, en sonm 450 roupi? Se sa prensip ki nou, nou konmans avek. E ler mon pe koz tou dimoun la, mon pe koz lo 11,583 travayer ki dan servis piblik, e sa i pa enkli home carers, ki zot tou zot lo sa grid. E zot tou zot pou partaz en morso dan sa 62 milyon roupi. Alor, ki mannyer mon'n ariv avek en nouvo grid? Esansyelman ki mwan mon'n dir, se nou konnen Sesel, avek nou lalwa taks ozordi, i annan kat diferan nivo taksasyon. Depi 0 ziska 8,555 roupi par mwan, ou taks i 0%. Ant 8,555 roupi 50 ziska 10,000 roupi, sa morso ou saler i ganny takse 15%. E par lao 10,000 roupi ziska 83,333 roupi, ou taks i 20%. E dek ki ou saler i desot 83,000 roupi 333, ou saler i 30%. Ou taks i 30%. Alor, nou pran sa grid, sa latab saler, tou dimoun i annan son saler de baz lo la, e nou'n azout kat diferan sonm baze lo ki bor ou ete lo sa latab. Alor, par egzanp, pour bann dimoun ki anler, ki tonm dan sa bracket taks 30%, nou'n met 643 roupi dan son kare. Akoz ler ou tir son 30%, i pou reste li 450. Pour bann ki son tax bracket i tonm dan 20%, nou met 563 roupi lo son saler de baz, ki ler ou tir son 20%, i reste li 450 roupi. E pour bann ki tonm dan bracket 15%, nou donn li dan son kare 529 roupi, ki ler ou tir son 15%, i reste li 450. E pour bann ki ganny mwens ki 8,555 roupi 50, zot pa pey taks, nou donn li 450 roupi. Alor ki fer, ler ou pran tou sa bann 11,583 travayer dan gouvernman, e ou kalkil sakenn, ou pozisyonn li dan son kare, dan sa 300 kare, ou azout sa bann sonm ki mon fek nonmen, mon ganny mwan en kalkilasyon ki pou kout gouvernman 6.2 milyon roupi par mwan ekstra. Me nou annan Avril ziska Desanm ki fer 9 mwan, e nou annan 13yenm mwan, i fer 10 mwan. Alor 6.2 milyon roupi par mwan, fwa 10, 62 milyon roupi, i tonm egzakt sa sonm ki gouvernman in fer provizyon pour partaze dan sa logmantasyon saler. Akoz mon krwar ki sa nouvo latab ki mon fek eksplike, i fer plis sans? Premye rezon, Msye Speaker, se parski i annan en pli bon redistribisyon apre ki ou'n pey taks, sa 62 milyon. Akoz mon dir en redistribisyon ki pli bon? Akoz ler ou get sa repartisyon final, sa 11,583 dimoun ki lo sa salary grid, anba sa sistenm ki mon'n propoze, 77% bann dimoun lo la, oubyen 8,949 travayer dan gouvernman. Mon repete, 8,949 travayer dan gouvernman i benefisye konpare avek sa sistenm 5% across the board ki gouvernman in propoze. E mon'n fer kalkilasyon detaye pour sak sa 11,583 dimoun. Me selman, an rezimen, annou pran tou dimoun dan band 1. Dan band 1, avek gouvernman son logmantasyon, akoz i annan diferan grad saler ladan, i annan bann ki menm en pti pe pli ba ki 5,400 parski zot pa pe travay en full day zot. Avek logmantasyon gouvernman, 5%, zot ganny zot par mwayen. Napa taks dan sa bracket. 232 roupi. Me avek sa logmantasyon ki nou pe propoze, zot ganny 450 roupi. Ki vedir 218 roupi, an plis ki sa 5% ki gouvernman pe propoze dan band nimero 1. Si ou demann mwan konbyen dimoun i annan ladan, 1295. Dan band nimero 2, par mwayen, sa 5% ki gouvernman pe donnen, i donn 305 roupi par mwan ekstra. Anba nou propozisyon, apre taks, 450 roupi, en logmantasyon 145 roupi par mwan. Band nimero 3, par mwayen, propozisyon gouvernman, 320 roupi logmantasyon. Anba pour nou, 450 roupi, en logmantasyon 130 roupi. E dan band 3, i annan 2,499 dimoun, dan band 2, dezyenm ranze, 1885 dimoun. Mon a donn zot ziska band nimero 4 ek band nimero 5, parski se premye band, premye senk band ki tou dimoun i vwar en benefis reel. Band nimero 4, i annan 1834 dimoun ladan. Propozisyon gouvernman, 358 roupi par mwan logmantasyon. Anba pour nou, 450 roupi, en logmantasyon 92 roupi. Band nimero 5, ki annan 1436 dimoun. Propozisyon gouvernman, 405 roupi logmantasyon. Propozisyon anba pour nou, 450 roupi, en logmantasyon 45 roupi. Msye Speaker, ler ou azout tou le senk band, ou pe ganny ou 8,949 dimoun parmi 11,583 dimoun ki vwar en logmantasyon dan son saler. E alor, se pour sa rezon mon pe dir, i vin en meyer repartisyon ki sa ki gouvernman pe propoze dan sa moman letan kot nou, nou ete, kot tou dimoun pe rod en pti mwenza pour anmenn se li lafen di mwan. Kot gouvernman pe dir, donn en logmantasyon 5% across the board, sa ki mwan mon pe propoze, se lo band nimero 1, mon pe propoz en logmantasyon 10%. E lo band nimero 20, nivo Prezidan, 1%. E i annan sa progresyon. Mon pe propoze, konman en amannman, ki nou repeal seksyon 5(4) anba Public Service Salary Act. E 5(4) li, kot i dir pour dir i devret annan uniformity from one step to the next step in the salary band. Answit, mon pou al lo clause 13 dan Act li menm, kot i dir ki Minis, an konsiltasyon avek Prezidan, for all matters which by under this Act are required or necessary to be provided for in giving effect to the provisions of this Act. Mon gard li, me mon azout, me selman mon apel li 13(1). Answit, mon met en dezyenm clause. Mon met en dezyenm clause, e dan sa dezyenm clause, ki apel 13(2), ladan mon dir, notwithstanding subsection 1, the minister may not amend any schedule within this act by regulations. Savedir, sa sitiasyon ki'n devlope resaman, kot minis in zis vin avek en SI, avek en nouvo latab, i pa repet ankor, akoz i pou kler dan lalwa ki i pa annan drwa vin avek en schedule, en SI, ki re-anmenn en schedule, e se Lasanble ki kapab met en nouvo schedule. I pa kapab ganny fer atraver en SI. E i remet sa pouvwar, parey ti devret ete. Parey ti ete, me selman nou fer li pli kler. Ou pa'n dir piblik Seselwa, prezan tou dimoun ki pe ekout ou, tou sa dimoun ki tonm par lao band 5, band 6, band 7, band 8, band 9, band 10, band 11, band 12, band 13, band 14, avan nou ariv constitutional appointees, ki zot, zot ti'n ganny ekskli dan lanons ki Prezidan ti'n fer, tou sa bann dimoun pou fer en pert anba ou lamannman. E zis pour ilistre sa pwen, Mr Chairman, mon annan avek mwan payslip en zofisye Public Health, ki li i ganny li 11 186 roupi. Ok? Avek sa 5%, sa zofisye pou anmenn kot li around, si nou fer sa kalkil, 559 roupi. Sa i zis en zofisye Public Health, en, ki ganny 11 186, mon oule saler en pe pli ba. Si mon fwa li par nef, sa dimoun ti pou al kot li avek 5033 roupi. Ou pe dir ek sa zofisye Public Health, akoz dapre ou, en sitiasyon difisil ki ou'n kree lo kote LDS, ki li prezan li pou bezwen pran en rediksyon dan son saler. Me pa nou pa zis pran sa zofisye Public Health. Annou pran bann nurse ki zot LDS, zot swadizan lager pour sa bann nurse ganny meyer kondisyon. Lamazorite nurse i par lao sa band 5. E i annan dan serten ka pou perdi ziska 700 a 800 roupi lo zot logmantasyon. Akoz dan zot sistenm, zot, si en dimoun in debrouye lekol, in travay, in fer tou son mye pour li avanse dan lavi, in vin en teacher, in ganny en profesyon, akoz lamazorite profesyon ozordi kot nou stand lo grid saler i par lao, lamazorite i par lao band 5, sa bann dimoun, sa bann sakrifis ki zot in fer pa enportan zot. I pa relevan zot. I pa relevan akoz nou'n deside dan en gouvernman LDS ki tou dimoun dezormen pou ganny menm logmantasyon akoz nou tou nou fer menm kalite travay, nou tou nou fer menm kalite output. Savedir menm si ou Prezidan, ziska ou anba dernyen, ou pou ganny menm logmantasyon, menm si ou nurse, ziska anba dernyen, ou pou ganny menm logmantasyon. Mon pa pe pitch en nivo dimoun kont en lot, mwan. Mon pe zis fer lepep Seselwa sey realize, mon pe sey fer sa bann profesyonnel la deor ki pran zot transpor oubyen ki deside pour ale, pour al dir zot oule sanzman, mazin byen ki kalite sanzman zot oule, kan en parti politik apre ki'n fer en gaf politik dan en rally, sey vin devan pour li compensate akoz i pa'n kapab akonpli sa ki i ti'n dir pour fer dan en rally. Mr Chairman, Konstitisyon ti la, e si LDS ti'n pran letan ler Prezidan ti'n lir sa, ti'n fer sa lanons, e zot ti'n get Konstitisyon, zot ti ava war pour dir napa nanryen ilegal dan sa lanons ki Prezidan in fer. Sa ki nou pe sey fer konpran lepep Seselwa la deor, e bann profesyonnel, e tou dimoun ki'n travay, se ki sa sistenm i pa ekitab. Akoz sa lamannman, ler nou retir sa poursantaz dan sa grid, i fer ki tou le lannen nou pou bezwen repibliy en grid saler. I vin pli konpleks pour nou fer logmantasyon saler. Sa ki pe arive ek sa lamannman, ler nou retir, ler nou amann posibilite met dan regilasyon minis, se nou pe zisteman mank respe pour Legzekitif konman Lasanble Nasyonal. Akoz mon pou dir ou sa, Mr Chairman? The residual power i toultan reste ek Lasanble Nasyonal, menm si nou donn gouvernman loportinite pas SI. So, dan en Lasanble, si en Lasanble pa dakor ek en SI ki gouvernman in pase, Lakour in prouve pour dir Lasanble i kapab quash en SI. So, why ki nou bezwen en lamannman an plis dan propozisyon lamannman ki vin fer sa? So, eski la nou pe dir ki Lasanble Nasyonal in deside ki li pou act dan en fason, pa ou Mr Chairman, mon le ou konpran byen mon referans, dan en fason dictatorial, e mon ti a kontan piblik ekout byen ki pe pase dan Lasanble ozordi. Dan en fason dictatorial, akoz zot, zot krwar pour dir zot annan mazorite ozordi, nou devret servi sa mazorite dan tou fason posib. En keksoz i reste, se ki nou tou le de kote latab, nou anvi le meyer pour bann travayer gouvernman, e nou anvi ki zot ganny sa larzan ki nou konman en Lasanble, parey Onorab Pillay in fer nou rapel bomaten, nou ti vote pour zot gannyen. Alor, ki mannyer nou pou rezoud sa diferans san al dan polemik, san dir ki i annan deklarasyon ki'n fer, ki nou bezwen viv avek, oubyen ki nou bezwen sanze? Ki mannyer eski nou pou kapab rezoud sa diferans ki egziste avek lentansyon promouvwar lentere nasyonal e fer sir ki bann travayer gouvernman i ganny sa ki nou, nou'n vote pour zot gannyen? I annan de fason pour fer. Enn, se ki nou koul ek nou bwe. E mon konstate ki lo kote US, se sa ki zot pe propoze. Prezidan in dir, alor nou pou bezwen fer. Prezidan li menm li, in montre ki i napa en dezir ek en swe pour li negosye. E sa nou'n vwar, Mr Speaker, akoz premye keksoz ki i ti fer ler nou fer sa propozisyon, se ki in al ankour pour sey ganny Lakour siport li. Me pir ki sa, ler Lakour in donn li en konsiny al koz avek lot kote, in prefere pa fer sa e in prefere okontrer donn en supplementary allowance. Mwan, mon pou siport sa mosyon, ou plito sa lamannman Onorab Afif, pour en rezon, e en rezon senp. Se ki tou parti politik dan en pei, tou gouvernman responsab, i bezwen fer en keksoz avan tou. E sa se redwir sa gap defisiter ki egziste ant bann dimoun ki ganny plis larzan ek bann dimoun ki ganny mwens larzan. Redwir sa gap defisiter ki egziste ant bann dimoun ki kapab aste e fer en gro lakaz Carana oubyen Sorrento, ek bann ki bezwen esper en lakle avek minis dan progranm 24/24/24. E sel fason pour fer sa, se pa pour donn tou dimoun menm poursantaz logmantasyon, parey zot, zot pe propoze, me pour donn tou dimoun sa ki pli anba plis e sa ki pli o mwens, pour ki sa gap, nou ava fer en premye pa pour redwir sa gap ki annan ant sa de. Se sa, Mr Speaker, sa ki nou'n ganny anvoye dan sa Lasanble pour fer. Pour pas lalwa e pour montre oversight lo sa ki gouvernman i pe propoze. Ler i pa byen, e ler i annan keksoz ki pli byen, nou pou aksepte sa ki pli byen. Sa ki responsab pour met retar dan sa logmantasyon, se zisteman parti mazoriter dan sa Lasanble Nasyonal, e sa se pa lot ki LDS. Msye Speaker, kestyon ki lepep Seselwa deor i devret pe demande, lekel ki responsab pour sa sitiasyon kritik imaziner, pour sa sitiasyon deteryorab imaziner ki dan latet bann leaders politik dan LDS? Se zisteman, se LDS ki reve i annan sitiasyon abnormal dan Sesel, e zot le fer lepep konvenki pour dir wi, i annan sitiasyon abnormal dan Sesel ozordi, akoz zot pe mars lo en bandwagon for change. E pour kapab vreman efektiv, pour fer vreman kapab fer change arive, zot bezwen kree e envante pour dir i annan en sitiasyon abnormal dan sa pei. E sey drill dan lepep Seselwa pour dir wi, nou annan en sitiasyon abnormal dan sa pei. E mon challenge nou tou ozordi isi dan sa Lasanble, espesyalman lekip LDS isi dan sa Lasanble. Nou ava anmenn en amannman dan Lalwa Saler Lasanble Nasyonal. Ladan, en amannman enportan ki nou pou mete, se ki irespektiv avek lakantite lannen ki ou'n servi dan Lasanble Nasyonal, nou tou nou bezwen ganny menm saler dezormen. nou ava co-sponsor sa lamannman dan sa Bill emoliman. Dezyenmman, Mr Speaker, nou ava co-sponsor sanzman dan Lalwa pour ki nou end of year gratwite, nou tou nou ganny menm parey isi dan sa Lasanble. E Leader Lopozisyon, Leader of Government Business, ki pe ganny pli gro sonm larzan lafen sa lannen, nou pe demann zot ozordi pour partaz tou zot larzan avek tou bann manm lo zot kote latab. E nou ava lead by example parey nou pe koze ozordi dan sa pei. Mr Speaker, nou ava al pli lwen. Nou ava al pli lwen. Pli lwen kot nou pou ale, nou ava dir met en stop avek logmantasyon saler bann MNA lo en baz anyel. Nou ava esper tou le 5 an nou ava ganny logmantasyon nou osi. Vwala, nou ava koz equity, nou ava koz justice, nou ava koz equality. Mr Speaker, se sa nouvo filozofi ki nou ava aprese pour nou met nou a par egal avek tou sa bann zonm, fanm ki pe travay, ki pe trimouse la deor dan sa lasosyete, Mr Speaker. Malgre lo lasiperfisi i paret vreman i pe defann e i pe esey fer sir ki i pe donn tou dimoun menm saler, dan son profonder, Onorab Afif, ki pe lead deba ozordi lo kote latab LDS, pe oule anmenn en prozedlwa pour kree en sitiasyon pli enzis ki zanmen Sesel in deza eksperyanse an sa ki konsern logmantasyon saler dan sa pei. Premye kestyon ki mon demande, be si sa ki nou pe propoze, 77% dimoun pou pli byen, pou better off avek sa ki nou pe propoze, oli problenm? Mon ti ava ekspekte ki lo lot kote latab, zot ti ava dir, be tyonbo en kou, be anba nou propozisyon, mwens dimoun pou ganny en pe plis larzan, me i annan en lot propozisyon kot pou annan plis dimoun ki pou ganny larzan, be alors, sa i al dan bon direksyon. Nou pe dir, be si pri elektrisite i mont par 40 sou pour tou dimoun, alors, be akoz ki enn i ganny 274 roupi pour li fer fas avek sa elektrisite ki'n monte, tandis ki en lot i ganny 3000 roupi pour li fer fas avek sa elektrisite ki'n monte? Se la sa baz. Nou pe koz lo saler de baz. Nou pa pe koz lo okenn lezot keksoz. E annou pa anbet bann profesyonnel, akoz bann profesyonnel zot annan lentelizans. Mon ava dir zot akoz nou pa bezwen anbet bann profesyonnel. Akoz en profesyonnel, son saler de baz i la, be apre sa, annou regard bann lezot allowance ki i gannyen. Pour rekonnet, zisteman, son ledikasyon, pour rekonnet son kontribisyon. Nou ti fek pe demann kestyon Minis Lasante, par egzanp. Letan nou ti pe kestyonn bann nurse graduates, i ti dir avek nou, en nurse graduate i sipoze ganny li en allowance, en graduate allowance of 4200 roupi. Be eski sa dimoun ki pe fer, ki lo band 1, step 1, li pou ganny en graduate allowance? Non. Be sa graduate pou gannyen, savedir i annan bann fason kot zot ganny rekonnet, e nou dan LDS nou rekonnet sa. Performance allowance, on-call allowance, commuted overtime allowance, risk allowance, marketable skills allowance, transport allowance, duty allowance, inducement allowance, subsistence. Be tousala se bann fason ki bann profesyonnel i ganny rekonnet. Sa Lalwa i dir avek ou, i bezwen ganny revize at least once every 5 years. Be sa i vedir ki sa Lalwa, sa latab, i kapab ganny revize plis ki en fwa tou le 5 an. Le gouvernman in esper 5 an pour li revize. Me gouvernman i kapab reviz sa Lalwa, sa latab, plis ki en fwa. Mwan, mon enn ki krwar ki si nou kapab ranmas tou bann reveni ki nou devret ranmase e ki nou lekonomi i fer pli byen, i devret annan en lot revizyon. E sa lot revizyon, i ava donn dimoun plis larzan ankor. Parski mwan, mon enn ki krwar anmezir ki en pei i prospere, sa larises i devret ganny partaze avek son pep. I annan en lot keksoz ki mwan mon krwar i bezwen ganny fer pour rekonpans bann ki travay, bann ki vreman devoue. E la, mwan mon krwar ki fodre pa ki nou krwar ki akoz en dimoun i annan en degre, akoz en dimoun i laba anler, akoz en dimoun i dan en gro pozisyon, ki li ki travay plis. Mon plis ki sir ki dan tou bann minister, mon pa dan gouvernman, minis i a kapab dir avek nou ki in dezapwente avek serten sa bann profesyonnel, parski zot in travay mwens ki sa bann ki pli anba. Letan nou pas lopital, konbyen nou la dan sa Lasanble ki pli alez pour al war en nurse, pour pran en konsey avek en nurse ki avek en dokter? Mwan, sa lamannman ki ganny propoze, mon poz mon lekor en kestyon, si i pa pe vyol prensip fondamantal sa PSST, sa Public Service Salary Table. Akoz, parey nou'n deza dir, sa latab in baze lo en prensip syantifik. Akoz bann progresyon, sorti lo en step pour al lo en lot step, i egal, in toultan egal. So mon krwar si nou aksepte sa, nou pou kekfwa pe amann en keksoz ki pa zistifyab. Les mwan klarifye, Msye Chairman, ki tou dimoun ki lo sa step, menm B1, step 1, zot tou, zot kalifye osi pour ganny allowance. Tou sort allowance parey in ganny mansyonnen. E wi, i annan dimoun, letan zot ganny promosyon, zot ganny promosyon plizyer step, pa neseserman zis enn. I annan ki ganny trwa, kat, i annan menm ki ganny senk, ensidswit. E letan i ariv alafen en band, i kapab sote al lo lot band e kontinyen dan sa progresyon. Msye Chairman, pa akoz mwan minis, me mon santi ki sa amannman kot i dir minis pa pou kapab sanz Lalwa atraver regilasyon, fondamantalman li osi pa akseptab. Akoz i annan prosedir ki permet pour challenge sa desizyon. E si mon la ozordi, se akoz sa bann prosedir pe marse. Akoz i pa dan okenn lezot Lalwa ki mwan mon okouran, kot i anpes en minis fer en regilasyon. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? On record 17 Manm ki'n vot an faver e 13 Manm ki'n vot kont. Sa i vedir Lasanble Nasyonal in aprouv the Public Service Salary Amendment Bill as amended. E se la osi kot progranm News Extra i terminen. Parey mon ti'n dir pli boner, prozedlwa konsernan 5% logmantasyon pour travayer servis piblik in retourn devan Lasanble Nasyonal, sa apre ki Prezidan ti refize siny li pour vin lalwa, an dizan ki se pa sa ki ti ganny promet avek pep Seselwa.